Jotono no dipor kaham, haino hai lamsok phio ani YouTube channel o. Tabuk hinkhe 11:30 tamwi tongo, hinkhe ang tabuk diporni thaipung bwchlwi baja khai tongo ta. Guys, ang norokno daily daily video rwui manya wng tongkha, daily vlog le hinwi ang khaikha, haiphano daily vlog se nokno rwui manya wng tongkha. Kunu phuru khe norokno daily vlog phunukjago, kunu phuru khe phunukjakya, mo hai mang se wng tongsio, tamni bagwi hinkhe belai kheno busy. Hinkhe guys, aboni bagwi ano nakardi, hinkhe ang tei kaisa kok sana muchungo, hinkhe norokno ang challenge video tini phunuknai hinwi uansuk tongmani, haiphano tini phunuk manliya, nakarjadi ano, norokno next time o phunuk sinai. Obo khe Mandai bazar ni thaichuk koto koto, ama tini Mandai bazar o thango hinkhe ba hati rok akorok khai twi hai bai khe, hinkhe yang thaichuk bo kiting kiting koto koto khai pai twi hai khe. Obo khe mwnaini bata pen pai tubu phu, haile ama bo mwnaino maya khaio kusu hwnwi. Bini mokol khai cherai no nugo, hai riba borok kotorma wng thang phano hinkhe eko pen rok pai ri phai tiro ama Mandai bazar ni tini. Tei logi o gamsa bo pai twi hai tei bo gamsa bo aswk khe dam wng mani tamjani khasi khaya bo aswk khe dam mang sai tong pho. Hinkhe yang khe tini ni hati rok guys, o khe berma, hinkhe yang akran busu, yango hinkhe cake 2 taka jat si do obo, hinkhe yang khe sosa. Khe tei lubia rok tei eko kangrong rok mwkhwtwng rok simi tubui hai khe tei berma, moso, mwkhwtwng rok, akran rok amtwi rok simi ta guys. Hinkhe yang khe jaithalik Paplo ni bagwi omo chakhai thwi rok khao hinwi Paplo no charwna hinwi tini jaithalik pai tubu phu ta. Hinkhe eko guys, obono tini ni bagwi hati rok tei eko mwkhwtwng rok simi ta, oro thaichuk rok tamo tamo rok tei hinkhe yango hinkhe jabra khoksajaknai bai thangkha hinwi ama jabra khoksajaknai kaisa twi hai khe raja rok hinwi swijak eko naidi 40 taka phu guys, omo kaisa jabra khoksajaknai ta. Hinkhe omo khe cake tabuk ang norok chai phunuknai 2 taka jat cake, agi chwng cherai phuru chalaimani tabuk bakery cake guys, aswk khe thogo obono se aswk khe bakery hai kheno khachigwi ma paio agi o. Tabuk hinkhe ama je mwkhwtwng tubumani obono kisa pengwi rwna hinwi naimani tei eko lubia bai kangrong tei akran suri akran pho abo kainwi kaitham rwui hinkhe tabuk kholobwi ako ri granai munkha khe no karinai ta. Hinkhe obo hinkhe to thaipung bwchlwi baja khaimani hinkhe yango hinkhe to obo songwi rikha lubia rok ta. Hinkhe guys, tabuk ayang ani mui munsini yang sosa ako khugwi ready khe fridge o dai rimani thaising phuru hinkhe tabuk ang oro som rok akorok rwui kisa chaui nagrana ta guys. Yang mui bo munwi tong sini yang ang bo waisano kolomwi tongkha hinkhe bo satung bo tungwi tongkha hinkhe bo thanda khe kisa chaui nagrana ta. Sosa rok akorok chabaikha guys, yang bo ani mui muntuting tongkha, lubia rok muna hwnkhe to bisi to lerya, eko naidi bisi muphun khe bo chaya, hinkhe kepegwi wngwi thangbaio hinkhe thokya wngo ta, hinkhe aswk khe karna nango. Tabuk hinkhe diporni mairok akorok chaui phaikha, hinkhe kolomo hinwi fan gana o phaimani ta guys, ekdom mai kutung chama bai ekdom hop hop wng tongkha ta. Amo se guys, miya khe bole akran baja chaui totra o busu kwchamani, tini khe bole thaipung bwchlwi baja chaui se bua baitwtwi wngwi ma thangkha. Pura mar wng sukha guys, tamo hinwi sanai ekdom dukhu manwi tongkha ta bua bisingo, bua kwlwi kwlwi wakhuma achai tongo. Omo se thaipung bwchlwi wari rima se waisano bua baitwtwi wngwi phano ayuk muyuk wngwi ma thangkha jaga no guys. Miya khe bole akran busu kwchajak, tini khe bole bua mane baitwtwi wngwi thangkha ta, aswk khe kosto manwi tongkha tabuk, ekdom o kwpal se chaliya, ekdom dosa bipot se wng sio. Tabuk hinkhe sarikni 5:30 tamwi tongo guys, tabuk hinkhe haino hai berai tongna hinwi phailaimani kheto gana o lama kinaro khe nokbar sip sip o achuk laiwi kok salaiwi tonglaio ta kaki songrok bai, hinkhe tei sakla gadang songbo tongbaio jotono achuk laiwi. Belai kisini warwi se ses khai rikha. Belai belai warwi ri rikha waisano. Tabuk hinkhe beraikha, seraikha, hinkhe tabuk khe jani jani nogo thanglai sinai ta guys, hor bo wngna nai tongkha hinkhe ba. Yango naidi guys, chini nokni lama pura hamya, ekdom watwi wawi ha thuklai kwlang thangkha. Itsolin bo chwngno sorkarni hoite rwna kok tabuk bo rwphaiya, ekdom lama hamya, twi himwi gari rok bike rok thangwi maya wng tongkha guys, ekdom chaya wngwi. Hinkhe hiko naidi ekdom chaya wngwi ekdom kuthuk thuklok balok wngwi thangkha ta, ekdom bike rok kasana phano kasa thokya hai wngwi. Yango hinkhe Montu bai Chikonti ekdom juta rok warwi ekdom sasu sibai khe sinong juta rok. Thariya ekdom borok kaham. I bwsla se borok hamya juta waro. Chikonti khe ekdom akol kaham se na Chikonti. Chikonti. Hayo kirijak tongo mokol mure mure wngwi. Yango hwnkhe kaki rang twijak ekdom gorom khaiwi, tamni bagwi hwnkhe tini bini tir nangjak belai ekdom mwnwi mar khe tongthokjak tongo ta tir tini bini 20 takani nango. Hwnkhe tabuk hwnkhe guys Real juice Papuluni bupha tubui phaimani, hwnkhe Papulu nangna nangna hinwi tongo, hwnkhe tabuk puila Real juice no Papuluno khargranai, hwnkhe angbo nwngnai. Hwnkhe Real juice nwngkha hwnkhe belai kheno chao, oino Frooti rokni theke Real juice rok chwrairokni bagwi kaham ta. Hwnkhe abono tabuk Papuluno kharwi rigranai. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang nwngnagranai kisa thanda khaiwi ekdom, himwi haimani lengwi tongkha hwnkhe ba kisa nwngnagrana hinwi guys. Nwng naimani tai ekdom thok sukha ekdom kwtwi Real juice jotoni sai kaham best hai wngjago ta ang ekdom mane oino Frooti rokni slai ekdom chao ta obo. Hwnkhe 6:30 guys, tabuk hwnkhe pun bahan tungmani pun bahan songna hinwi mane nai tongo ta tabuk ang puila pun bahano songnai, yang khe tohan mane chicken ta mwnaini bagwi bo khe pun bahan chaya hwnkhe bini bagwi khe chicken. Hwnkhe tabuk ang mosla tosla rok ready khaikha guys, hwnkhe tabuk pun bahano songwi tongo ta guys, puila piyaj no rwgrakha rwui swrapsa norom khainai hwnkhe piyaj kisa norom khaikha khe bini flavour motom ta hwnkhe tejpata ni flavour bo motom hinwi tejpata kaitham ri rwkha guys o jaga o. Hwnkhe ang tabuk o jaga o mosla rwnai, mane mosla o khe som rok jotono swtwi rok jotono ready khe rijak pura jotono doina rok jira mosla rok ta hwnkhe tabuk o jaga bwtwi kisa sa rinai tei tolani torok baimani oborok jotono magwnang wngo hinwi rikha tei suchaui. Twi bai khai hwnkhe tabuk kaham khe kolnai guys, bini flavour no motom khairwna bagwi mane bini flavour kaham khaina bagwi tei ekdom kaham khe kolna nango mosla no. Hwnkhe mosla tosla mungkha hinwi tabuk ang pun bahano oro khiklai ri sinai guys eko. Hwnkhe ekdom tini khe pun bahan bai mai cha sinai guys tini horni mui. Hwnkhe obono tei ko. Hwnkhe tabuk ang kolwi akwi kholobwi rikhanai puila. Hwnkhe kholobwi rikha guys, hwnkhe norokno ang phunukgwi muntwi muntwi wngkha, hwnkhe eko naidi yango hwnkhe khe tok bahan songwi tongo mwnaini banta. Hwnkhe eko naidi ani pun bahan hwnkhe khe muntwi muntwi se wng tongkha guys, pura bwtwi rok ramprai tongkha ta, hwnkhe ang bwtwi rwnai. Hwnkhe bwtwi rwui akwi tabuk khe kutugwi muna naitokha tei swrapsa tongkhaino kari sinai ani pun bahan muino. Hwnkhe aswk khe thogwino hai wng tongkha, ekdom motom bahai wngwi tongkha guys. Yang hwnkhe mwnaini chicken mui munui thangkha datino, pun bahanni logi logino chicken mui bo songwi rwkha hwnkhe bo munui thangkha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe horni mai chai tonglaio ta jotono achuklaiwi. Hwnkhe tini hwnkhe pura full family se wngsio, tamoni bagwi hwnkhe pi songbo phai sokpaijak. Pi mangnwino hwnkhe piya song kaka song rok hwnkhe jotono achuklaiwi mai rok chai tonglaio ta horni. Hwnkhe chicken tiken rok bai pun bahan rok bai tei diporni mui rok bai ta achuklaiwi jotono full family khaiwi chai tongo hwnkhe. Hwnkhe guys, tabuk chwng horni mai chalaigrana, hwnkhe norok nai tongma bagwi belai belai khe hambai norokno logi rwui nai tongdi haikheno. 2000 years later. Haino hai jotono no phung kaham tei haino hai lamsok phio ani YouTube channel o. Guys, obo hwnkhe laiphang, laiphang phano chini nokni laiphang se do, obo ekdom norom se. Jemon hachwkni laiphang norom kwrwi da, mohai o laiphang. Tamo khe chajakno saimaya kho, hwnkhe obo hwnkhe doi miya Papuloni bupha tubui phaimani. Hwnkhe norok doi da thokjak bai sabaidi. Hwnkhe ang khe ekdom doi thokjago, Papulo bo aswk khe doi thokjago ta. Hwnkhe tabuk doi no kisa chaui naigrana. Ekdom thanda wngwi thaswk ekdom thogwna hai wng tongkha, hwnkhe tabuk kisa doi no chaui nagrana. hinkhe guys, chini nogo mwnai khoroksa berai tongna hwnwi phaimani, bini bumung tamo ang norokno saya. Norok kaisa video o nugwi bono siniwi phano mankha na, siniwi mankha hinkhe comment khai sadi tola o. Hinkhe guys, bo tabuk tamjani lachijakma hai wng tongo ta, chini nogo berai tongna phaio ta, hinkhe mwnai no kwlaio bono. Hinkhe bo ano sao ta, comment o kisa khai swngdi ano sida sini bai hinwi sai kwlang thang sai tiro, hinkhe bo guys norokno kisa swngmani ta, norok jodi no bono nugwi siniwi tongkha khe sadi bo saboni tamo rok kwlai. Hinkhe ang aswk sana thangliya, aswk jora twi no.